Msie święty z kasiepską liturgią słowa w wiele mylach na itatczyznę odprawiny są już dzisiaj dość regularnie. W Gdyńsku je tak od 1987 roku. Naprzód kasieby medale są w swoim języku blues w kościele na Przymierzym, ale dzanka gdyńszczemu partowi kasiepską pomerciu zrzeszeniu od maja latosowego roku rys w miesiącu odprawiono je kasiepską mszy w kaplece kościoła świętego Jana. Pierwsza msza, ona była odprawiona w koncelebrze przez arcybiskupa gdańskiego doktora Tadeusza Gocłowskiego. I to była trzecia niedziela maja. Nie było tu wtedy wiele ludzi, bo to był początek, a w tym czasu to i pielgrzymki do Wejherowa się odbywały i przejące do pierwszej komunii świętej. Także nie było tak jak dzisiaj, czy parę niedziel wstecz, że tutaj je prawie w tym kwestii, wszystkie sedzące platy są zajęte. Ale jeszcze pewna, to bardzo tu ful, to będą i stojące platy zajęte. Ksiądz Naćk, który odprawił msia na jaci jest mebele, je przez arcybiskupa Tadeusza Gocłowściłę mianowany na koordynatora księży Kasiebów przy gdyńskim parce Kasiebsko-Pomerciłe zrzeszeni. Co insigłe w tej prostej godce, a co insigłe na tej kazalnice, prawić w tych prawach błyżych po kasiepsku. To jest wielka odpowiedzialność i za słowo błyży, i za ta kaszebizna. Ale ja myślę, że z czasa i tych takich opórnych, tych stygnie do tej naszej kaplece świętego Jana i będziemy mogli tu odprawiać i koncelebra, ale też na zmiana, tak co by lecę uciele słowa nauczy innych księży też. W listopadniku pierwszy rys po taci niedzielnym msie wsiedce i uczestnice zebrali się w domie kasiepskim przy szasyi straganiarscy, gdzie miała myl promocja książki własne Anny Weiming. Seweryna Boetaci je tytuł tej książki, to zbiór powiastków nigdzie dziś niepublikowanych. Łebkutka tej książki zaprojektował syn pisarczy Włodzimierz Weiming. Autorka, która mieszka w Słupsku, nie mogła przejechać na tę promocję. Dla te słowo o książce własne Anny rzekł wydawca Seweryny Wojciech Kiedrowści. Ja kiedyś powiedziałem, może z pewnym takim zadufaniem kaszubskim, że pani Anna Weiming to jest pisarka taka mniej więcej jak Singer, który wówczas dostał Nagrodę Nobla i powiedziałbym, że przez długie lata przecież Pomerania na pani Annie Weiming żyła. Myśmy drukowali jej wszystkie opowiadania i jeżeli ktoś nie ma z państwa, tam jest na stole, widzę jeszcze też aż wstyd, że ona jeszcze jest, ta książka wydana przed laty. Czterolistna koniczyna. To jest zbiór wszystkich krótkich opowiadań. Przywiązała dużą wagę do tego, co wyniosła z domu i ta bieda, a jednocześnie tolerancja, zrozumienie dla ewangelików, dla Niemców, dla innych historii, to współżycie, to wszystko Państwo poznacie w tych historiach. Weimci powieści ze zbioru Seweryna Cietyl Zbigniew Jankiewści. Lato w roku 1946 było suche i gorące. W jeden taki dzień, w duszny wieczór, w biurze zespołu PGR-u zebrali się robotnicy po wypłatę. Taci literatci z Indzenia w domie kasiepskim mają stać się tradycją. 8 grudnia gdyńscy part Zrzeszenia Kasiepsko-Pomerciłe po kasiepskim mszy ryczy na spotkanie z utwórstwa Jana Rąbściłe.